Piv a redo neuze? Yael. Yael, ya. Yael, Yael 'neus graet daou vloaz zo dija. Ya, ya. Mais abalamour 'moa pedet hag Yael, bon, bah Yael a blij dezhi galoupat. Ya, ya. Ma. T'aimes bien courir, hein, Yael? Hein? T'es sportive? Allez. Mat. Et tu... Ha te gant da velo neuze? Ya, ni vo gant ar velo, gant... Prest eo da velo? E c'hwec'h. Prest eo va velo, hein? Ya. Ha Léane ivez a deuio gant ar velo ivez. E Yael a reio daou gilometr, quoi. Da vab n'eus ket gallet dont, hein? Nann. Non. Yael a re... An daou, n'eo ket re. C'est pas trop, 2 kilomètres. Hag ar vazh-test, zo bet graet ivez ganeomp. Ya, ha gant t-shirt. T-shirt ivez. Ah, dindan. Ah. Allez. Ah, bravo. Hag ar vazh-test. Ket da gerc'het, ouais, ni zo da gerc'het ar vazh-test. Neuze e peus graet er vazh-test brav. Ha dindan ez eus met 'meus lakaet je peux pas le tirer, j'ai mis des épingles. Ha petra zo e-barzh neuze? Netra? Oh. Ya, Eo? mais faut défaire ça. Brezhoneg e pep lec'h. Ya. Tout e brezhoneg. Ya. Non, il est là. Piv a gustum redek evit amañ? Homañ. Te, sal, an dra-se. Evit Ah. Ah, chom. Ya, On a ra? Denez Vam, on a ra. Ah. Unan bennak a oar penaos ez a en-dro ar muzik amañ. A-greiz-tout e lâret ha ne deuomp ket a-benn da lakaat ar muzik evit ober trouz. Non? Ne c'hwezit ket penaos ez a en-dro. Nann, pas Hag tre. an talkie-walkie da ket en-dro ivez. Setu Ah, ya. pak ebet. Pak, ya. Bon, galop pas, Hervé. Allez. Alors, après, moi, je... Ok. La sécurité sur le rond-point, là. Allez, c'est bon. On arrête là. Trouviet mignoned, kompere kamaraded, Graet bourrapl ganeomp ni hag un holl Vretoned. Trouviet mignoned, kompere kamaraded, Graet bourrapl ganeomp ni hag un holl Vretoned. Deuit da buan ma mignoned deuit da redek, Deuit da buan ma mignoned da redadeg, Deuit da buan ma mignoned deuit da redek, Kanomp a-bouez penn a-bouez da redadeg. Tapet dornoù mammouion hag ouerezed, Rit dibrehoneg un dud garet. Tapet dornoù mammouion hag ouerezed, Rit dibrehoneg un dud garet. Deuit da buan ma mignoned deuit da redek, Deuit da buan ma mignoned da redadeg, Deuit da buan ma mignoned deuit da redek, Kanomp a-bouez penn a-benn da redadeg. Krog dre ar redadeg a Barikarez, Tapet potaouadeg ganeomp e kreiz-Breizh. Krog dre ar redadeg a Barikarez, Tapet potaouadeg ganeomp e kreiz-Breizh. C'hwi a zo o vont da redek amañ? Ya. Ya. Evit ti ar brezhoneg neuze? Oh. Ket kevredigezh ti ar brezhoneg. L'association Ti ar brezhoneg. Ouais, moi non, c'est le courir, courir à Pleyber. Difennet eo staotañ e-barzh an natur. Difennet eo staotañ. Mont a ra buan Ya, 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 ya. Et bez eus un tamm dale. Ah ya. Ya, un hanter eur, quoi. Ya. Ya. Tout zo, hein? Ba ya, bon, n'eus tud pelec'h, n'eus tud... Glav a vo... Glav a vo goude merenn. Ya. Goude merenn. Familh Kervé d'avoir redek 5 km evit ar redadeg bremañ vo 3 kilometrad KLT Kerne Leon Treger. Allez, deus ganeomp! Allez! Merci bras! KLT o redek amañ e Kleiber-Christ. Jusqu'à la gare. Friket. Écrasé quoi. Friket. Frigaset e vez lavaret amañ. Frigaset ha met Treger friket. Mais ouais, ma c'hellit chom eno kentoc'h. Peogwir ahen e... Ya, ya. Ya! Ma fille était à Rennes le soir, le premier soir. Daou kilometr pelloc'h o tont emaint hag ne reont tra nemet gortoz anezho er mare-mañ. Setu. Hag e vo daou galoupet buan a-walc'h neuze evit evit kaout lañs en-dro, kemer lañs war an dale evit ma vije bet koulz war-lerc'h. Perak ne vez ket klevet kanaouenn ar Redadeg? Kanaouenn ar Redadeg. Ah ya, ah merci hein. Prest oc'h? Ya, ya. Prest da c'haloupat? Ha piv a zeuio da c'haloupat diouzhtu ar c'hilometr kentañ, mar plij, e vo marteze redet gant...